Кузняй кадраў называюць Горацкую сельскагаспадарчую акадэмію. За час свайго існавання яна падрыхтавала амаль 90 тысяч высакакласных спецыялістаў для аграпрамысловага комплексу і іншых галін народнай гаспадаркі. Сёння выпускнікоў акадэміі можна сустрэць ва ўсіх кутках рэспублікі і далёка за яе межамі. На мінулым тыдні прарэктар па вучэбнай працы БДСГА Міхаіл Волкаў наведаў Шклоўскі раён і даведаўся, як ідуць справы ў нядаўняй выпускніцы акадэміі. Яшчэ з дзяцінства Крысціна Галанова марыла працаваць у аграпрамысловым комплексе. Яе мара спраўдзілася. 2 гады таму яна скончыла факультэт біятэхналогій і аквакультуры, а ў 2017 годзе вышэйшую школу аграбізнесу Горацкай сельгасакадэміі. Цяпер па размеркаванні яна працуе ў адной з перадавых гаспадарак раёна. Всегда интересно смотреть, как подрастают животные, как они развиваются, как они вот действуют, их поведение, все вот это вот их, ну, как бы очень интересно, как бы и сфера, и сама профессия моя, поэтому я выбрала ее. Як сцвярджае сама дзяўчына, без моцнай тэарэтычнай базы ніводная практыка не будзе магчымая. Беларуская дзяржаўная сельгасакадэмія ў гэтым накірунку унікальная, паколькі ў ёй сабраны якасны кадравы прафесарска-выкладчыцкі склад. У меня были очень хорошие преподаватели, которые все время и объясняли, и показывали, если понадобится. То есть все было, они разжевывали, и как бы все было доступно, понятно. Конечно, я всегда вспоминаю с теплотой свою академию, своих преподавателей. Некоторые мне очень-очень многое дали, многому научили. Я им очень благодарна. И без хорошей как бы теории и не было бы никакого смысла как бы в практике. Скончыў роўна 10 гадоў таму беларускую дзяржаўную сельгасакадэмію і галоўны інжынер Гавяды Агра Юрый Малярэвіч. Поступал на инженерный факультет. Выбор был именно мой. Не жалею, что окончил этот факультет. В сельском хозяйстве работаю уже 10-й год. Ну и академия дала мне путевку в жизнь. Многому научила. И знания, полученные в академии, очень пригодились, работая в хозяйстве. Размеркаванне студэнтаў у сельгасакадэміі стопрацэнтнае. На працягу 2 гадоў адпрацоўкі за імі сочаць пэўныя спецыялісты па працы з выпускнікамі. А асабісты візіт Міхаіла Волкава ў Гавяды Агра не выпадковы. Наши выпускники – это большой процент работают руководителями разных уровней, разных рангов. Около 35, наверное, около 40% это председатели райисполкома, это наши выпускники. Ну, достаточно сказать, что три вице-премьера – это тоже наши выпускники, которые сегодня достаточно успешно руководят и страной, и теми отраслями, которые они курируют. Адкрытае акцыянернае таварыства Гавяды Агра яскравы прыклад цеснага плённага супрацоўніцтва з Горацкай сельгасакадэміяй. Кіраўнік гаспадаркі Віталь Закардонскі ў свой час таксама быў выпускніком гэтай вышэйшай навучальнай установы. Уже более 15 лет сотрудничаем с Городской сельхозакадемией, потому что очень много новинок. Каждый год, каждый раз, когда мы приезжаем, или к нам ученые приезжают, профессора, привозят что-то новое, потому что проводим эксперименты по растениеводству, по животноводству. Очень хорошие профилактории построили совместно с академией. Эксперименты сделали, как выращивать телят до 90-дневного возраста, получать килограмм привеса. И когда 90 дней теленка переводим в другие группы, он же у нас 120-115 килограмм. По растениеводству мы плотно работаем. Позапрошлый год мы сеяли подсолнух вместе с кукурузой. Очень хороший корм. В этом году тоже будем подсолнух отдельно все сеять. А подсолнух с бобовым будем сеять, чтобы именно взять протеин, белок взять, чтобы меньше затрачивать тех денег, которых у нас сегодня, так сказать, не то что нету, а категорически не хватает на все развитие. С Академией работали, будем работать, потому что хорошие выпускники, мы стараемся, всегда берем на весенние полевые работы, по 7, по 8 ребят берем, на заготовку кормов, на уборку. Хорошие специалисты приходят, которые сегодня знают компьютерное дело, интернет знают, расходы топлива, экономику хорошо знают, которые там их учат, и мы применяем здесь на практике. Шкловский район, он сам по себе базовый район, и что мы сегодня увидели, это достаточно такой хороший пример крепкого, очень хорошего хозяйства. Вообще мы настроены на то, чтобы своих выпускников не отслеживать еще некоторое время и знать, как они устроились, какие условия для них здесь создаются. Поэтому мы вот сегодня посмотрели, и очень хорошо. что вот у наших выпускников есть настоящие наставники, есть у кого поучиться, есть примеры очень успешных руководителей, опять же, наших выпускников, которые в своей жизни достигли очень многого. Гледзячы на гэтых людзей, разумееш, што Беларуская дзяржаўная сельскагаспадарчая акадэмія дае выдатны старт для паспяховай кар'еры і пуцёўку ў жыццё. Найстарэйшая навучальная установа аграрнага профілю чакае вас, паважаныя абітурыенты, і гарантуе якасную і прэстыжную вышэйшую адукацыю.